Oh, daddy mo. Ano ba yan? Tamo gali na. Tamo Sige. gali na. Asar. Sige, nakaligo na nga si daddy mo eh. Hindi. Aray. Inak mo kaya mo na naman. Yato dito, panang pasyanan. Tama na. Tama na. Papilan naman yun. Tama na. Sige. Kinuha na katuan ni. Sinangon na katuan ni. Di tapa na may samatan. Ulit talaga ito eh. Babae. Ulit tam. Anay ko. Sige di. Pangkuha naman. Nasaan mo si daddy sa'yo? Natanggal na yung tag ni Juan, Angela. Hindi oh. Ay akin. Aywan, Angela di. Natanggalan ha. Mekka nga talaga aja bakit? Nakakwati nung gabi. Nalakang mekka tata. Kuha na. Ati baka ni. Kinam ni. Ampay nga nekkat. Met pan nakakanan ni. Alik siya namin. Sige, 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 sige. Di pa. Kasla ka lang bibigil. Nagbibilpat na nagbibilpat. Nagbibigets na yan, net. Parehas na ka ni Bibi Kate ugali. Yan na. Makain ka na. Kain na. Kaya nga na. Alis na ako. Kaya na. Alis na ako. Bye. Sige na. Kaya ka na yan. Kain na. Di maalam ni ta kudil ni daddy niya. Di ba? Bibi Kate mo na. Sige, sige. Anay, anay. Anay. Sige, sige kagat. Kalkalpas na kanya ni Alexa si Kamat. Sige. Aray! Sige, sige. Hala, hala. Papakarga kaya tayo. Aray! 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 Aray ko! Aray! Aray! Aray ko! Urtam! Nay! Aray, aray. Aray, aray. Aray ko! Aray! Aray! Aray ko! Aray! Aray ko! Urtam, bibike! Bye-bye, bibike! Bye-bye ka ni mami na! Bye-bye! Bye-bye! Psst! Bibike! Bye-bye! Ibe? O, sige na! Yo.